Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Elaine, Ay, adak dito friend. anya ter aramidam dita. Umay kan ata ag swimming tayo. Da kayo laangan. Agitun to no, iti barbecue akanan tayo inton madamdama. Ay na, umay kakit din. Ay, kita ang man, no bagay ko da ito'y bathing suit ko. Hoy, bagay mo. Nag-sexy ka talaga. Umay ka nga ro dun Wow, awan bathing suit ko. Pabuludan ka. Mabainag. Si kamanan ni bain-bain ako na ako. Kita amat ada amin partner yo. Angam siya. Awan. Ma-out of place sa klaang dita. Iso ada kayo laangan. Oo, anya ngay laling. Ag may sangka manin nga agawin. Anya ngay nga rod. May mayat ko mga minuadan boyfriend mo. Tapno adamat mangitulod kan ka. Uray awan. Mabalinak mo't latang nga agawin. Uray ag may sa. Ay na, sa balilat na ano adat i-love life mo. Naragsak ka. Anya ngay nga rod ti maramidak no awan. Adala ko mamaam-am mo, taiyaram ko ken ka. Ay na. Di mon sayangan ti oras mo. Sige kit din. Tani. Urayan na ka ti boyfriend mo. Sigurado ka nga okay ka laang nga agawid nga agmemesa? One friend. Nagado dita pagluganan. Good morning, Ma'am Lalaine. Ay, good morning, Manong. Handa pa'y ka di klase. Ay, awan Manong. Kalkalpas ti klase. Maginanakabot Wan. Kat, kumusta mat ti kagagatan a security guard? Kastoy Agrig-rigat lang tamam. Iso may masidegakan ka, taumutang ako may ti kwartam. Apay ka di, Manong. Among matandang papaadal. Panagbabayad man na ni ti tuition sa kolehiyo. Kasta ka di? Bayadak ko yung tonsweldo, ma'am. Oh, sige Manong. Mano ti utangam? Ay, agyamanak, ma'am. Di kagdanag. Bayadak matlaang. O anya, sumurot ka kanyak inton bigat? Mapan kami ijay mo. Asino ti kadwa? Siyempre, amumon. Sige. Da kayo langan iti boyfriend mo ti mapan ejay. Ay, na friend. Kasano ang makabiro ka iti partner mo? No saan ka matarumrumot? Bye-bye amon. Inikat kon iti bukabularyok dahi nga ayat. Apay akas tatisang. Sa anak ngamin anapintas. Ay na friend, saan laang apintas ti birbirukin dagiti lalaki ta? Ay, basta. Kastoy siguro tigasat ko. Agbakbakat asinggan. Tatang, inggatangan kan iti agas mo. Unay kan anak ko.
Si kabat amin na iti gumatgatang iti ka sa pulak. Kat, awan mo ti sabali a gumatang. Dagiti kumamat ada do makakabsat mo. Ay, baybayan nyo idan. Makangeg tanto manen iti saan anasaya at asarita. No agpaghatang ka kadakwada. Nakaan-anos ka talaga, anak ko. Ang dagayam nag-spark dito Roma, Ma'am Lalain. Wen nga rod, manong. Addan sa problema iti linya ti kuryente. Sa anak ba't ngamin nga electrician? Ngayon ba'y ang tabinilinak ni Sir Principal amang biro iti nalay nga electrician. Tatarimaanan na day tali niya ti kuryente. Ay na, agyaman ako nay, manong. Pagpanunutag nga rin nga ayabak tayo ka anak ka ni Dumeng. Nalaing ka day jay nga electrician. Ay, sige man nga rod. Delikado ngamin. No adda mapasamak nga uram dito eskwelaan, manong. Kita man dyan nag-spark a kuryente dito yung room mo. Dayjay, oh. Ay, oray lang imisit. Ala, delikado day ta, friend. Wen nga rod, friend. Sana bali. Adda umay nga electrician inton madamdama. Nasken ama ipatarimaan day ta. Kan masapul analaing jemang tarimaan. Wen friend. Isang samot daytan. Jay kadwa jay security guard tayo. Wen, friend. Kaanakan na ka, no? Kasla po, gisik. Oh? Natayang. Kan, ay na, pogi nga ang paiso, friend. Ma'am Lalain, iso da ito iti ka anak ka ni Dumeng. Tinalay nga electrician. Hello? Dumeng, ni Ma'am Lalain. Pasingbat na teacher data. Naanos pa'y. Kumusta kan, ma'am? Nasaya at man. Dumeng, kanakan. Hindi nga tao tayo yan tinag-spark alin niya. Tarimaan na madagusay. Alis tuwam para ka ni Ma'am Lalain. Apay-api na nawam di agtartanimaan. Anya kumangay ti aramidak. Bantayak? Una, damagam no barupay. Kan damagam ti cellphone number na. Anya? Ay, unay kamutan, friend. Diyak maaramid dayta. Kaya't ko asawan, makigayim ka kankwana. Ay, bye-bye amon, friend. Bye-bye aklatan nga aramidan na ti trabaho na. In kapag meriendaan si kamat, rumo di tartarimaanan na. Pinanawam kit din. Doming, agmerienda ka pa'y. Agyaman ak, ma'am. Dandanin malpas dito aramida. Nasaya at mat. Tapno dito'y kami nga klase inton bigan. Ay, nagpanik dagiti estudyante. Gapo iti napasama. Di kay madanagan, Ma'am Lalin. Sana na maulit dayjay. Natarimaan ko na nasaya at ilinyayo. Agyaman hak tada ka. Ma'am Lalin. Mabalin ka di maalat ti cellphone number mo. Ha? Mabalin ka di ti makipagayam kan ka. Kwa? Mabalin? Agyaman ak. Naimbaglakit din ta saan ka asuplada, Ma'am Lalain. Inala na ti cellphone number mo. When, friend? Inted mo kuman Inted ko Anya nga ti kayat na asawan. Kaya't naasawan, kursunada na ka. Kas, Jay? Ay na, friend, nagwapo diyang kursunada kan ka. Diyak kaya ta panunutan. Apikit tinasaan. Di tan pirugi na, tapno maaddaan kami iti relasyon. Mabuti nga, friend. Anya ko mga iti kabutang mo. Mga nulukwan na klaang.
Iti dayjay akin na pogi na. Ang mga nuado ti girlfriend na. Ay na, saan ka ngamin nga agpanunot itikas na ah? Ay na, friend, maragsa ka ng parakan ka. Sigurado, addanton boyfriend mo. Agtal na ka man. Ay, ne, rabi igaya man. Ay, maturog takit din. Angam, jak mo't makaturog, amang pampanunot kan kuana. Ala. Inlagan, friend. Pinana ni Cupido tapuso. Ay na, agsakit ti ulok, gapo ka dagito yung estudyante. Ayun na yan. Nagwulwul dagiti estudyante. Anya nga tayo ti aramidag. Ay, una yan, ay. Sino dahi ti umawawag? Hello? Hello, ma'am. Idoming da ito eh. Jack pagarupan nga umawag ka. Atak, dito trabaho kita. Nalagip kang awagan. Saan ka nun kami nabaykan dito yung panunod ko? Anya? Mabalin ka din, pasyaran kayo di ba na iyo? Ha? Pasyaran kayo ito, Trabi. Kwa? Sige. Kunak nuluklukwan naklaang. Jack pagarupan at talaga nga umay ka dito balay mi. No imbaga, aramida. Saan na kumapagduaduan, ma'am? Lalin, tiyawag mo kanya. Amo ka single ka pa ilahin. Nakamuam. Ni uncle ko. Ti guardio. Adon tinamuakan ko na, may papankan ka. Pasensya ka na, tanagdamdamag ak. Doming. Pingar aramidom daytoy. Gapo ta agayatakan ka. Idi damo pa ilapan nakakitakan ka. Nakarik na akon, iti ayat. Swerte ka nun nila lenti makatuluyang dumeng. Ay, awan makunak. Nasingpait. Isungarod nga aramag, angkal. Sapay la kumatasong batan na. Amaw no niya ti paborito na sabaw. Rosas. Light bloom ti paborito na akulor. Kasta ka di? Sukudong tayo eskwela na pag-isursuruan na no agaway. Tay tulod mo di balay da. Tay takot ti weakness na. Unang hel. Lagpasak ang masapat ti trabaho. Tapno masukon ko nila Lane. Napan nagisuron nila Lane. Wen, nasa paanapan. Apay aya. Anda ngamin makitkita mi amang itultulod kan kuana ka, no kasta nga agawin. Agar-aram ka no, kan kuana. Am-amok day dya lalaki. Guwapo, kan natayag. Ngam bagbagaam nila Lane. Tama nga nulukon lang day dya lalaki. Italaang mat nga agayat ti anak ko. Ay na, playboy day dya lalaki. Ang mga nukwartaan na laang nila Lane. Saan mat kumaa? Iso nga road nga itapay laang bagbagaamon nila Lane. Iliklik mo iti dayjay alalaki. Madlaw ko kadagiti tao ang malabsanta. Akas tauna ti panangkita da kadata, Doming. Bayam latay da. Dagiti chismo sa dagita. Amok na niya ti pampanunutin da. Anya ko matipang panunutan da. Asaan tangag bagay? Apay nga minakasta ti pampanunutan. Gaputa, guwapo ka. E dinto ta sa anak anapintas. Saan ka man ngagsaw iti kasta, Lalain? Dayta ka di ti rason. No apay asaan ng kasungsong batang ngaging gaita. Ngam nakasagana nga aguray. Saan ka nga apuraan? Lalain, nakaluto ka ka din. Saan pa'y tatang? Apay, mabisin kayon? Lalain, anak ko.
Kayan ayat mo ka din di lalaki amang itultulod kang katunggal malam. Ni Doming? Saan pa'y? Adu nga main timang mangagkaw adakas mainaig kan kuana. Anya dagita amang manggagyo maipapangkan kwa na. Adu kanaw ti babae iti biyag na. Anya? Amangan kanaw no kwartaan nakalaeng. Kat no maala na ti kayat na, panawan na kaan. Tatang? Iso anas kan nga aganad ka, anak ko. Agpanunot ka, analaeng. Jack man na mo, Uncle. Hanggang panagriknak at likliklikan nak ni Lalain. Nay, apay ngay. Awan mo ti amok abasol ko kan kuana. Bayam ta kasaritak madamdamay di eskwelaan kanakan. Ay ayatak ni Lalain, Uncle. Awan panagduaduak iti day taariknak para kan kuana. Ay, ma'am. May kupayadan di utang ko. Agyaman nak, Manong. Ay, ma'am. Kuha, damagaklag na ito. Pudno aya likliklikam ni Dumeng. Ha? Ngamin, napudnukan ka ti ka anak hak, ma'am. Manong. Pudno ka di ti madamdamag ko. Nga ado ti babae iti biyag na. Jack ilibak, ma'am. Ang ididay ta. Isukan nga ron ti kamaten dagiti babae iday. Ang saan itan. Kasta ka di? Kalpasan alinuko tinaudi akayan ayat na. Agan anadan no maipapan itinagan ni ayat. Ururayin na kamanin ni Doming i-JK. Talaga adi naksardangan. Ay na, friend. In love kan ka. Abi namin aliklikan. Friend, mabutengak ang masaktan. Kan maisa, sa anak ang maikari itikas kan kuana. Ay na, saan ka ngamin nga agpanunot itikas na? Amumad, jak pa'y napadasan tinasaktan. Jak kaya't masaktan. Ay na, friend. Amin tayo no agayat, masaktan tayo. Adda ka di matisan ang masaktan. Ang pasat na amin data. Apay adi mo padasan ti agayat, friend. Naragsakak ta nagkita ta, Lalain. Di mo laam mo. No kasanum akong kumplituan ti aldaw ko. Pudno ka di dagita nga ibagbaga. Amok nga agduwa-duwa ka. Gapo ka dagiti madamdamag mo. Aglunakan ka. Adon ti kapadasak no may papankanayat. Ngam, saan ko na kaya ti masaktan pa'y? Ado dita tinapipintas, Doming. Ngam apay asyak payla ti kayat mo. Lalain, sana napatagkanyak no napintas wano saan ti may sa tao. Tinaskan kanyak ket di ugali kan kinadalos ti panagpuspuso. Ket sikati nakakita kadagita agalan, Lalain. Nakita ka na sayat ka babae. Isu nga inayat ka. Mariknak nga agayatak mat kini Doming, Mr. Lonely. Tapanagkunak kat seryoso kanyak. Ngamjak lat ta maikat ti agduadwa. Mabutengak ang masaktan. Tuy pagayam mo, Lalain. Pagayam, Lalain, nasaysaya at numakigayam kapailaan kan kuana. Tapno naan anay amaamuam ti pudno a kinatao na. Papaan iti dayta, maamiris mo no napudno matlakan ka. Kandi mo kumatagibas sitan day tapagim. Ti kapatgan, kat tinasayaat apa nagpuspuso. Saan at ti akin ruar alanga. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan Alalain, iti Quirino Province. Tampok dito'y programa tayo,
Dear Mr. Lonely. Inyornos kinin surat para iti radyo ni Elena Nudo. Kan iti mat direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo at Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. naimbag nga oras yung amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan nga Emily iti probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lovely. Aminag anamin anu akon anagayat. Ngem pinanawan daklaeng dagiti lalaki nga inayat ko. Daytoy ti pakaungungtak kinimanang ko. Nalakaak kanong amin ang maalalilaw dagiti lalaki. Isu ngay dinamamok ken nakarelasyon ko ni Oscar, numero 1 akim montra ti pamilya. Bueno papagayam, intay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Emily diti programa tayo. Dear Mr. Lonely. Sige, ano sa bisita ni Daddy, sweetheart? Kabagyan mi dagita. Ala, umikakit diyan. Oh, dito ka ito yan. Tama na Ay na, adatan dito balay mi. Pagbay ng Emily, Eh, Manang, nagaplam. Itay ka pa'y abirbirukan. Manang, ni Oscar, boyfriend ko. Oscar, ni Manang ko. Ingkakit di asikas mo dagiti daddo maabisita. Itayak pa'y agunay-agunay ditoy. Nabannog ako. Oh, si kamot ti subwak ita, sweetheart. Cake day to eh. Pagibal-balas kang sana, sweetheart. Nagdakkel mo ito dahil sugong ka niya? Sige kitin. Sige man lang yan. Uray ado dagiti amok amang buy-buya ka data. Bay am dagiti kakabagyak a chismosa. Umapal lang ang dagita, ta sweet ta. Nag-sweet at talaga da Emily kan Oscar. Ang sinsinubo da pay. Italaang dayta. Maumaan dan tumatlaang ni Emily. Panawan dan tumanan. Saan mo't siguro, manang? Ramin, kasla in love launay jay lalaki kan ni Emily. Ay na, kastamot laang idi. Malagip mo, jay boyfriend na ani... anyat na ganan, day jay natayag a lalaki. Jay adasiding iti rupa na. Ah, ni Gerald Dayjay, manang. OFW. Naamam muna iti social media. Wan, day jay. Kastamot laang idi. Unak no isudan ti agkatuluyan. Nagtungtungan dan ti kasarda. Pagamuam taad da babae ang nangapak ni Emily. Married mo't gayam day jay a lalaki. Sapay la kumaa, ta single day ta alalaki. Ay, day ta tirigat na kat. Naglaka nga agtalag day ta a babae. Dina! Dina! Adak, dito'y kusina, daddy. Kamay ka man ditoy. Agit inawak. Nagadong amin ti inawan. Diyak pa'y nakaurno si Jarwar. Ayan ni Emily. Si Murot iti boyfriend na. Di na pa'y tinulungan. Anyat orasan. Alas 9 iti rabi daddy. Rabin, ingkabirukan ti kabsat mo. Anyamot ni daddy. Rabrabi Ang mga no tataka sa mapasama kan kuana. Ay na daddy, saanan ang menor de edad ni Emily. 25 nan. Amunan ter aramidan na. Madanaganak. Saan ang mabali na baybayan yo di kabsat yo? Ngam, pangbirukan mi ngay kan kuana ita, daddy. Nagkapwam, apay nga itakalaang. Alas 11 iti aldaw. Ay,
Kasangsangpot ko pa ilang. Agong ungot ka man yan. Binirbirok da ka idirabi taiso ti bili ni daddy. Nalpas ti birthday. Pimanaw kayon adagos iti boyfriend mo. Masapul pa'y ayang agpakadakan ka. Emily! Umaya kon, Daddy. Nagapwamaya. AJ apartment ni Oscar. Asino maninday dyan nga Oscar? Boyfriend ko, Daddy. Anya? Adamanan ka barbaro a boyfriend mo? Daddy, iyam amok ko maidirabi. Ngam adumat namin ti bisita yun. Di ka kadipay nadidigra. Namin ano nalinukod da ka dagiti lalaki ang nakarelasyon mo. Daddy, sabali ni Oscar. Ay ayatan nak ni Oscar. Pakasaran nak. Kat maadaan kami itinaragsak a pamilya. Ay, Didak pa kadanagan, Daddy. Amok itantar aramida. Amok matkat asaan a pabor ni manang ko. Iga po itipan na kirelasyon ko kini Oscar. Talaga ang boyfriend mo, Dayjay? Kaano pa'y? First man sa rimi idi kalman. Makabulan yun. Ay na, sweet ni Oscar. Sweet. Kan, anya pa'y? Nasingpon. Emily, namin anon anasaktan ka. Amok no kasano asinang sangitam dagiti nagbalin a boyfriend mo idi. Inikanak itinamnaman ni Oscar. Kat amok, isuntima ko na a forever ko. O talaga matlang ay ayatan na, Emily. Sumurot kang kanya. Anya? Amok matadinak kahit dagiti kakabagyan. Madlaw ko dayta. Isunga umadayo talangin dito eh. Saan mo kuman akong tranti kahit ko? Umadayutan. Kat mangbukol tayo tinaragsa ka pamilya iji lugar nga awan apulos. Timangkon kontra kadata. Basta ka na yun ka ama therapy, daddy. Makapagnaka iti mabiit. sabay ko mga rod. Takayat kumatan na bisitahin dagiti ko kumpare. Wan gayam, nintumot Emily timang pa-therapy kan kainton bigat. Tada sa ko. Napanan man ayat ay nga ating mo. Ije ayan di boyfriend na Kanayo na rumor ni Emily. Manipod adan boyfriend na. Puan nga ro, daddy. Jack pa'y kat di amo no sa dino ti pagnanaadan day ta boyfriend na. Oh, ada ka matgaya man. Daddy, si Mang Puetakon. Nasaya at matadakanan ako. Talaga ka di nga ayatem day a boyfriend mo. Juan, No kasta. Yamamum kada kami. Wan, kaya't kumatama-am mo day ta lalaki. No talaga seryoso kan kaday a lalaki. Ibagam taumay dito'y balay. Takayat mi amamam mo. Mapanak ag trabaho ita, Emily. Saan mo pampanawan ni daddy Si kantimang therapy kan kuana. Dagiti agas na, aday di lamisaan. Isagana kon. manang, pumanaw kami kini Oscar. Anya? Nagdesisyon kami. Papanan nyo. Naskan ka di pa'y amamon. Panawam latan ni daddy iti kasjay akasasaad na. Kat, anya nga iti kayat mo? Para durunak latan iti wheelchair na agnanayon. Para patumar iti agas na, kasta ka di? Anya? Sumurutak kini Oscar. Kat saan dak amalapdan. Oh, daddy, agi na kayon. Kaya't ko kumapay ti agpariir ijerwar. Oras na tap no agi na kayo, daddy. Mabanog kayong tumanan. Narigat no may stress kayo. Emily, Apay, daddy. kaano ayam amom kanya ti boyfriend mo? Mabiitan, daddy. Basta, iyag kunto dito'y balay. Oh, sweetheart. Abay na kaululoy ka. Pampanunutak namin ni daddy. Apaman ang makariing.
Saan na ko na makita? Panahon ng tapno panawa mi na. At hindi panahon na binusbus mo kada ko na. Panahon mo ito na. Tapno as si kasunti bukod mo abiyag. So di ka kung magladingin. Oscar, Naglabis pa dito yung mas. Kan medyo adayo pa iti biyahe ta. Awan mo to ni Emily, di nakaring hakanak ko. Pimanaw ka di man na sana nagpakada. Di yun biro ka ni Emily, Daddy. Anya ti kayat mo asawan. Simurutan ka ni Oscar. Anya. Bayan yun. Pudnumat ngamin ti kinunana. Saanan a menor de edad, tapno biyangan tayo pa'y dagiti desisyon na. Saan ko mat alapdan iti kayat na? Tila kayat ko, yamam muna kanyak ti boyfriend na. Tapno mapagsasaritaan tayo ti panagkalaysada. Saan ka di aday tati rumbang? Simurot ni Emily, iti dayjay a boyfriend na. When? Sa dino tinapanan na. Di na matimbag ka. Awan mo't ngamin tinadakdakamat na kanyak. Maipapan iti dayjay a lalaki. Tamanipod idinamam mo ni Emily. Pasaray saan kaming akit kita. Kasta ka di? Wan. Ay, amin nga oras kan panawon na. Impay namutan kan ni Oscar. Dito itabrok lang tinaragsa ka pamilya ta, Emily. balayo ka di dito? Owen, balay dagiti naganak ko. Kaya't ita, datang timang sublan. Nagdakal matanda ito abalay, sweetheart. Unakan ka, saan ka nga agri katititan na. Oscar! Oh, insan! Ada kamin ka ni Emily. Emily? Wait, tagbali na misis ko. Emily, di mani, kasinsin ko. Kumusta ka, Emily? Nasaya at matlat na. Ay, wen, dito'y kamin ngagnaad, insan. Nasaya at mat mo kasta. Nabayagan na panahon. Ngawa nagnanaad dito. Welcome ka dito, Emily. Pwede ka makapangan, sweetheart. Di mo ka di magustuhan, ti luto? Ada lang amin amak ko. Tapay. Sa anak a komportable kinimani a kasinsin mo. Naskan nga ganat ka kanimani. Taapay. Ex-convict na jay. Wanya. Ado ti kaso na. Drugs, karnaping, gan na duma-duma. Makapanervyos man. Aganat ka kankuha na. Amok mo't kiti adi na kananwan. Ngam aganat kalatta. Awan ka diti kontak mo ken ni Emily. Awan, Daddy. Sino ka na siguro dyan number na? Kumusta nga tanjay adim? Ikararag tayo latan, asapay kumata saan ang maisagmak. Ti panunutin nyo kat day tasalun at yun. Saan kayo kumaama stress? Awan pa iti amamot ito eh. Kaya't ko kumamat ti makigayam. Emily! Ni Manny, tiyak kaya't akasalita. Irikap kong dirito. Nakabot-bot ang tikasinsin ni Oscar. Emily! Bagta nakita, kat saan nakanaasit ka no. Dagiti awanan pain eh. Oh, asili di ka sarsalitang igiruan a babae, Oscar. Kaslag sinsin nung bat kayo man. Nimanang ko tayo jay. Apay adi mo pinastra. Naagum tayo jay kapsat ko. Kaya't nakidi na tagikuan dahito abalay. Anya? Siyak takin kukuha iti dahito eh. Kat derumbang at tagikuan da. Agpipin na tayo kami no ipilit da. Ha? Ay na, saan ka kumangag sa iti kasta? Kabsat mo dahi jay. Agtal na ka man! Di ka makibibiyang. Tawan tiyang mong ditoy. Oscar. Arami itong titrabaho. Hala, ilutuan na. Kanaglinis ka. Kat di kan makibibiyang kadagiti desisyon ko.
Hello? Ni Emily daytoy. Oh, Emily, kumusta ka? Apay na italaang nga umawag ka. Kanayon nakadamagin ni Daddy. Di mo ibagbaga nga imawagakan ka ha. Apay adyak ibagbaga. Kumusta dan ngay? Ni manang ko, kumustan? Apay nga min adi mo kumustaan ina. Apay ang masapol nga aglamang ka. Basta, umawagak to kadakwada. Emily, Mani, agawid akon. mabiit lang. Emily, agsari tatapay. Agap apuraan. Apay day tarupam. Tinangran na ka ni Oscar? Aduti saan mo nga amo, maipapankan kwa na. Anya, Nakaparulaang ni Oscar. Murder ti kaso na. sana po na dayta. Naskan ama amuam dayta, Emily. Katno agaramid iti kalukwan. Mabalin ama isubli iti pagbaludan. Anya, Aganad ka kenkwa na. Mani. Ti pamilyak tinagsanggirak iti dayta agundaway, Mr. Lonely. Uray namin ano ang nagbiduta. Saan daklata abinaybayan? Inawat daklata. Pinanawak ni Oscar, gapo iti kanayon a panangdangran na kanya. Daytoy man ti kapadasak. Tuy pagayam mo, Emily. Pagayam Emily, agannad kan iti lalaki nga ayatem. Inton sumaruno nga agayat ka. Amiri sa manaimbag ti kinatao na, sakbay nga agtalag ka. Tapno saan kanton nga agbabawi, iti udi na. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga ing patulod. Ti pagama nagpailinged iti tinagan nga Emily, manipod probinsya ti Isabela. Tampok dito yung programa tayo. Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami tingkay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Magapam. Rabin. Manong, Agat arka. kaya't kunti maturog. Anay ko. Pagad-adalan ka. Iso arumbang nga agadal ka. Nalawag! Juan Manong. Dennis, absent ka iti first period Damat black eye mo. Apay da ita. Di mo damagan. Amom, nag-quiz kami itay. Anya ko ma? Tap na mom. Kaya't kunti ag-drop. Anya? Hanggang patayin nagtumat kami ni Manong ko. Anong samngaminan Hanggang kasano daytan? Adon ti absent ko. Adon ti na-miss ko. Adda pa'y research project tayo. Bigat dayta. Kasano ngamin amasurutam.
kat saan ka matasimsim rak apulos. Anya nga nga ro ti aramidak. Kastoy ti aramidam. Iti amin a subject tayo. Kaabay mo ni Abi. Jason nga digdigos sa kasinsin mo. Nalaing day dyan niya. Perfect. Dagiti exams na. Ang mga no ag cum laude, no ag graduate. Tapno ang mom, Dennis, crush na ka. Ha? Kat ti aramidam, kunwari, armam. Kat inton kwan, isunton ti pagaramidam iti research mo. Uy. Mayat saa. Ay, abe, siya kung timang ituloy kadag ito'y lalabaam. Ingkakit ti agrevyon, tanay, ag-exam kayo ako lang. Tulungan ka, nanang. Nasugat-sugat ang ti imam. Maano, sakda ito'y. Nas ka na makalpas ka iti panagadal mo. O, nanang. Ikarigatak tap na saan tayo na makilablabada. Ingkan di na ka di pa kadanagan. Asino ti Orayam? Ni Abi. Nakitam ka din na limabas? Anya? Ni Abi? Jay adda kilikili power na? Kasapulak ti kinalain na. Di mo ko na nga. Apay kidinasan. Pag-aramidak iti research work ko. Amo matan. Nakapoyak iti kakasta. Awan Kantyawan da ka Sika naggwapo? Armam dayjay asaan nga agdigdigos? Ita lang, mat. Nas ka na makagraduate ta. Baka mo ka Nakita kita library. Ingka dita. Abe? Ha? Dennis? Mabalintik tugaw dito yung abay mo? Ha? Umabayak lang ka ni ka. Pag nervyos kan sa matan. Ni? Saan mo ta? Apay ka di? Dakas ka din, o. Agaramakan ka? Anya? Ano nga oras nga gawit ka? Saan na ka di arab-rabakan, Dennis? Seryoso ka, Abi. Ngamusta na dito yung library ti pagsaritaan ta. Urayin kay J-Gate, no agawit kan. Uy, Abi, apay akas absent-minded ka. Ni? Saan mo ta? Anya tikit kita amit ayan ti gate. Kwa? Awan. Uy, at dapat padaanan na. Awan mo ta? Si kamot insan. Isikretong pailang matkanya. Aguray ka. Si kakaditi orayin ni Dennis, ija ayan tigi? Hasigan saa. Kumit kita ngamin dito ayan ta. Ingka na. Uy, addan sutor ti insan ko. Mababayin kan samit kanyak, Abi. Uwan nga ron. Patsan na ko, ma. Crush ka, edi pailang. Nalaing ka ngamin unay. Iso sa anak ang nagaram kan ka, edi. Ang gamit, ha. Iturturid ko na. Anya? Umayak at pa siya edi balayo. Mabalin ka, di. Ay, nagwapo talaga ni Dennis. Nagbanglupa eh. Talaga ka di akayat na. Abe, Ha? adda ka din ang namakan ka? Diyaka mo. Ay na, pudutan akmutan. Saan ka mitkid di nga apuraan? Tama nga na ibaga magkundawayan ka. Ahon gayam. Nalpas mo ka din ti research work mo? Malmalpas ko na. Sika ngay. Dakpay narog yan. Marigatan nakmat ngamin. Kasta ka di. Mabalin ka din nga yaramidan nak. Kwa? Abe! Ay, ninanang ko. Ay, ayaban na. Mabiit na nga.
O sige, agpakada akmatan. Tane, rabiin. Agkita tantoy di eskwelahan ton bigat. Agar arem kan kaday jay a classmate mo. Isumati ko nanang. Ay kita anak ko. Agpanunot ka ana imbag. Taapay. Basta. Ti pay la kumapanagadal mo ti pagpangrunam. Baybay ampay lang day ta arem. Nalpas mo te research paper mo? Abit lang ha. Oh, atoy. Kita, naka-computer pa yan. Inaramid mo dahito eh. Siyempre, Ni Abi? makapasa akon. Nagswerte ka ah. Amin na projects ko, inaramid na. Anya? Kano exams, makapasa akon. Agkatugaw kami to kiniabi. Angam, kasanungay no maamuan na nga pagang angawam laan. Basta makagraduarak to, awan ton ti parikot. Ay, nagdagsan matinday tilalabaan nga iyawit ka nanang. Ay ano sabon anak ko. Wan nanang. Limit insan marks day jay. Adda iti fast food. Ha? Dapat gayam katwan. Ni Dennis. Agsinsinubod. Nagsakit mo. Ay, abe, anya tikit kita dita. Umisan na. Unan ang sumarunoak. Sana ka makakonsentrate nga agadan. Tiyak malipatan tinakita. Kaya't ka di asawan day jay. Aluk-luk kundak da Dennis kan Marks. Ay na anak ko, sikapay lang taglaba ah. Mading amin tiriknak. Wala na. Day, apay akas tatilangam. Nan, Apay, nakitam ka di imot da Marge kan Dennis. nanang, Wan, nakitak ida iti kalman. Ket amok, dahi tati pagsaksakitan tinakam mo ita. nanang, Kunak tupay ket kan ka. Adala ang kasapulan dayjay alalaki. Iso nga inaram na ka. Anya ngay ita. Masaksakitan ka lakat nga road. Nung kasta, makagraduar ka? Wan manong, sigurado da ita. Dahita agad kayat ko kan ka. Amo ka. Saan nasayang ti bannog kan rigat ko? Anang padal kan ka, ading ko. Apay akos ko silapan nakakasta? Kunamlan asino ka? Apay, anya ti basol ko? inagaw mo ni Dennis. Anya? Ha? Excuse me. Siyak at talaga ti kayat na. Saan kat asika? O anya? At least, amumon ti kinapudno. Feeling. Anak ko, si Kati Cum Laude. Nagadupay ti pamadayaw anaawat mo. Wala na. Ay, para amin kan kada kita. Ay na anak ko. Abe? Ay, nagpuskol mo tantirupam nga umasidag ka na kami. Nanang, bayan yan. Apay, Dennis. Agyamanakan ka. Tinulungan na. Day talaang tiibag ang kanya. Thank you.
And good luck. Dennis, Sika ka di daytan? wan, limok maga ka nag-abroad. Sika nga eh. Ay, kastoy lata. Awan swerte dito'y Pilipinas. Kayat mo asawan, istambay ka? Anya ngay nga rod. Sika kit dimat. Aywan gayam, adda reunion tayo ah. Ha? Ni Abigail tinag-organize. Sino nga Abigail? Ni Abi nga eh, di adda kilikili power na idi. Ah, Di pinagaramid mo ti research mo. Di pinagang-angawam. kat, kumusta ni Abi? Nangaton ti sahad na. Nalaing ngamin a babae. Kasta ka di? Umay ka ah. Tapno makitam di babae a pinaglulukwam idi. May naksama ka sumrag. Di ka man. May kakit din. Classmate tayo mutlang dagito eh. Ni Abi ngay ako na. Kaya't mo talaga ang makita. Umunag ka. Tayam-am mo ka man. Oh, apay akas na naklaat ka nakakita kanya, Dennis. Siyak daytoy, ni Abi. Wan nga rod. Diyak mamati si kadaytan. Dakkelan tinagbaliwam. Oh, kumusta kan? Di mong damagan. Thank you for coming iti daytoy a reunion tayo, han? Agawit ka ka din. Wan, mitingag pa'y ngamin dagiti staff ko inton bigan. Kasta ka di? Nawan pagluganam, makilugan kan kanya. Itulad ka. On gayam. Adda ka din asawam nga goroonay kan kan? Awan pa eh. Sika, agda ka din asawam. Awan pa'y. Single ak pa'y laang. Ala, umay kan. Anya? Kayat mo nga arman ni Abi? Apay, dakas ka di? Saan mo't kidi? Kaduan nak man di. Mapantay di opisina na yung bigat. Iturturid ko. Mala, basta sika. Angam, kayat nak nga ta. Pinaglulukwak idi. Ngamita, agayatak matan kan kuha na. Makamo ditan. Tinapatag, may bagak tirik nak.
Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiyag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailinga di tinagan at Gemma, Manipud probinsya ti Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nagsurat ak tapno paidramak daytoy pakasarita ak kan ayat. Nabayag ngaminan anawananak iti trabaho. Dito'y ko anamiris akasapulak ngagtrabaho, tadwa kamila ang kininanang ko ngagbibiyag. Kalpasan apimusay day ditatang ko, gapo iti sakit. Naisinamatanda iti kakabsat ko taadan bukod na a pamilya. Ninanang ko ti rason, no apay ang nagbiro ka iti trabaho. Bueno papagayam, hintay denggan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan ni Gemma. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ay na anak ko, nagsakit ti sikit ko. Diakon mayon na. Ipilit yung tumot ngamin ti mapanaglaku-lako iti palengke kat bakit kayon. Kasanuta nga ron nga agbiag no sa anak ka mapanaglakaw. Kita ita kusina, awan na amin. Di kay madanagan, nanang. Naawat akon iti trabaho nga inaplaya. Ay kat nasaya at anak ko. Saan kayon ton nga aglako? Dito'y kayo langin balay nga aginana. Mangrugi kan. Wan, nanang. Mangrugi ako ninton bigat. Ay, kay nakaluto ka nga ruday. Mabisin ako. Mangrabiitan Si kakaditi sekretary ni sir? Wan. Daisy tinagan ko. Siyakmat ni Gemma. Amok tinagan mo. Nakitak di records mo di office. Mayat ka din matla ang trabaho dito eh. Mayat Iso na lang tano sa mister. Ha? Apay? Kwan. Maamuam to ti ugali na. No agbayag ka dito eh. Di mo pa'y sungsungbatan nagitiawag ko kan ka. Pasensya ka, Norman. Umuna ngamin nga aldaw ko itay ti trabaho. Diyak ko nasango asinong batan ti awag mo. Busy ka siguro kadagiti katrabaho malalakyan niya. Ay, saan? Saan mo kumamot a panunutan dayta? Kasano daytan? Nada trabaho, manmanutan nga kita. Adong ti oras mo di ta trabaho. Melody? Ay, saan ang melody tinagan ko, sir? Gemma? Ha? Sana si ka ni Melody? Saan, sir? Okay, pasensya ka. Adong amin ti pampanunutek. Sika ka di tinang teda kadagitinas ka na maira siya papeles? Ay, saan, sir? No kasta, saan ka pa nga inikan iti assignment mo? Saan pa, sir? Okay, dahito iti aramidam. Masapo la malpas dayta aging gayton bigat, ha? Sir? Ayabam dito ni Melody. Taday bagak kan kuana. Yes, sir. Rabiing, Gemma. Maturog kan. Naskan ngamin alapasat dayto ipapaarami ti bus ko, nanang. Ay na anak ko, manon arabiing agpuy-puyat ka. Sana bale, nanang. Ano sa kun tapno ada igatang ta iti kananta. Saan kan ama panaglako? Angam kaasi ka, anak ko. Maturog kayo kitin. Di da kun pakadanagan. Uy, impress kan ka ni sir. Good job ka kano. Talaga? Wan, kaya't natitrabahom si ka. Ay na, kat no impuy-puyatak dagita a paperworks. Amok kasta akmat hindi. Ngam itatanda kayon. Naksayan ti trabaho. Angam, apya na po siyang ka. Ay, anemic aksa. Kapupuyat kun Ay, kaasi kamot Ay, ag-vitamins ka Di mo baybayaan tabagim. Gemma, kitawag man kan kahit ang aksang salita. Iba tampay la day ta cellphone mo.
Pasensya ka, Norman. Ada nga min iti biyahe di boss ko. Kuna na nga awagan na kano anyaman nga oras. Tapno ibilin na ti Aramida. Yamat ba ito? Iso dito yan. Mabitlaan nga. Hello, sir? One, sir. Okay, sir. Norman, mabitlaan. Sige, sir. Aramida. Bye, sir. Ay, pinanawan ako ni Norman. Nice job, Gemma. Talaga kayat ko ti panagtrabaho. Agyamanak, sir. Makuna ka may sa kakadagiti maipagpanakkel nga empleyado iti kumpanya tayo. Sapay kuma ta saan ka nga agbalbaliw, Gemma. Girl! Cheer up! Kita man din ang itritan ni Sir kada tayo nga empleyado na. Bongga a restaurant. Ngapsi ka, kasla kag sakit. Naibagak kadikan ka. Apinanawan ak di boyfriend ko iti date me. Ha? Ni, taapay? Amamatan, gumurgura. Amukon. Agselselos. Tadado ti oras nga ipapaay mo iti trabahom. Ngam iso. Ay, Juan Merod. Anya nga no saan nakamaawatan. Bye-bye di mo panunutin. Isuntumot lati umuna makisarita ken ka. Numailiw ken ka. Ngata? Wan. Kasta no love na ka. Di na ipalubos nga agbayag ti saan nga pagkinaawatan. Oh, ada ni Jude! Jude! Ada kayong gayam dito eh. Ita kailan nagkita niya? Agam amukay man? Gemma, iso ni Jude. Jude, iso ni Gemma. Hello, Jude. Jude, ni Gemma. Kumusta? Oh, dito ikan table mi, Jude. Tapno ang damot lalaki akadwami. Sige, dito ya ko. Wanya, enjoy ka di matlaang ti get-together party tayo? Wan, sir. Adu gayam dagiti barbaro akakadwa tayo. Namamu matlaang ida? Wan, sir. Nang rona ni Jima. Nasingpot ni Gemma, Jude. Sir, mabalin ka di nga agaramakan ko na? Makamu ka. Agam ne. Amo nga to ti chicks mo. Awan mat, sir. Di mo luklukon ni Gemma, ah. Tanasingpot day jaya, babae. Nanang, bumangon kayo ditan. Aldawan. Sumrag ako niti trabaho. Bumangon ako itong madamdama, anak ko. Ni, apay nanang. Nagkakapsuta. Diyay siguro saan ko apanlangan. Ala, nanang. Sumrag kalatanan. Ay, saan ako na sumrag? Umawag ako di opisina. Aglangan aklaangan. Masakit ka no ti ina ni Gemma. Iso atalon nga aldawasan na si Murag. Anya? Napanan sa kano impa doktor. Tasaan mo tin nga gimimbag. Awagak man. Sapay dudwa dala ang ijebalay da. Amok itan ti Aramida. Norman, ni Gemma da ito'y. Amok, Dinakmat ngamin awawaganan. amok matlaan busy kayo ti trabaho. Di ka kaya ta-disturbuhan. Anya? Apay ngay mawag ka. Saan ka di arumbang ada ka di trabaho? Ada kami dito ospital ka ni nanang. Anya ko ma. Ha? Ada pa aramidek. Kababayin mo't magsarsarita ta. Ang mga namakadisturbo ako ti trabaho. Sige. Norman! Ha? Ni, imay ka mat dito'y balay ni June. Saan na ka di apastrakan? Sige, sumrak ka. Kung gayam, kumusta ni nanang mo? Naka-confine. Obserbaran da ka no. Umay katulungan.
Ha? No kasapulang timang bantay kan kuana. Available la, Gemma. Nakasagana at tumulong ti opisina iti pagtaltalanam ita a problema, Gemma. Agyamanak, sir. Kastoy kami ditoy. Agtitinulong. Nadlaw ko nga ro dayta, sir. Ni Jude, kaya't nakamatutulungan. Uwan nga rod, sir. Among kadi nga na isang sangayan arik nanagan ka? Kasta ka di, sir? Nabayagan niya amok dayta. Ket sana takas no agkinaawatan kayo. Ni Sir Matt. Apay kit dinasangan. Sana narigat nga ayatan ni Jude. Mabalin mo ti sumrak ijay trabaho, manak ko. Kabaila ko, untag may sa dito ibalay. Wan nanang, sumragak ton inton bigat. Damagak man lakin ka. Asino jay lalaki anang bantay kanya kidi addaak ijay ospital. Ni Jude day jay, katrabahwak. Kasta aya. Ado nga minti na si Kasok idi. Kat awan ti maibaon ko nga agbantay kada kayo. Baro ka di pay. Wan nanang, baro pay. Agar-aram kan ka. Ha? Nadamag ko taapay akas taunay tigagar na at umulong ka, anak ko. Saan ba't nga agar-aram, nanang? Aywan gayam. Apay ngay ni Norman. Malakip ko jay boyfriend mo. Saan ba't nga umay dito'y balay? Awan day jayan, nanang. Apay nga awanan. Nag-break kayo? Kasta siguro nanang. Di na kun kayat. Gaputad ado ti oras ko iti trabaho. Ay, kanya ngay nga ron anak ko no saan na ka na kaya. At siguro sa balin akayat na. Agyaman kan ka iti tulong mo iti panaka-ospital ni nanang ko, Jude. Dayta ka diti makagapo. No apay nga inawis na kang agmerienda. Wan Awan mo't namin ti oras tanga agtungtong iti opisina. Uwan nga rod. Kasano? Kanayo na kamapan ni J. Branch. Kumusta ni nanang mo? Nasayaat mo ten. Napigsamanan. Nasayaat mo kasta. Gemma. I love you. Jude. Adda ka dinamnamakan ka. Jude. Sa anak nga agapapura, Gemma. Ikan ka iti panahon nga agpanunot. Agyamanak, Jude. Nag-date kayo gayam ka ni June? Ha? Kasano ana amuam? Ibaga ni June. Anya? Kaslag dua-dua ka kanugan ko na. Pudno aya. Sa bagay, maawatak. Ay ayatan pailaan ni Norman. Saan ka di? Jack man amo. Jack amo no apay asap-sapulag pailaan ni Norman. Aging ka ita. Wanya, kumusta ang ti panagaram mo ka ni Gemma, Jude? Saan gan sapay ang nag-break iti boyfriend na, sir? Lalaingam Si Katirumbang ang mga bag. Ipakitam kan kuana, nga isulaang ti ahi-ayatan. Uwan, sir. Kabailam day ta, Jude. Di mo ipalubos nga apakan na ka ti karibal mo. Nung napudno ka iti panagayat mo kini Gemma, ituloy mo ti agaram kan kuana. Baro, mauray mo nga tan Gemma. At dapay ngamin na panan na. Uwan, nana. Uraya. Amo na ka di nga umay ka. Saan, nana? Apay, adda ka di napatag nga ipagam. Umayak agaram, nana. Ay. Kasta ka day. Bala, urayom nga rod, baro. Close kayon sa amin kan ni June. Kanayon kayo nga agkuyog. Saan mo? Uy, amom,
Agbagay kayo. Di nak magsuro na nakasta. Ay na, awan dakas na. No da kayo tagkatuluyan kan ni June. Nakadanang tan dito'y balay. Agyaman nakiti pa nang itulod mo manan kanyak, June. Awan ang yaman na. Gemma? Norman? Kailiw ka na. Naamiris ko. Gawan gaan ti mapiro kakaskan ka. Anya? Mapana kon, Jima. Saan? Dito'y kalaan, Jude. Anya? Sino da ito eh? Boyfriend ko. Anya? Idi ka sa pulan ka. Di ka nagparparang. Itata nagsubli ka. Kunam ka di akas payla iti sigod ti amin. Ha? Inuray ko lang dahi ti agundaway para itinaan anay a closure ti relasyon ta. Nalpason ti amin kadata, Norman. Kat awanan ti subyampay. Na kayo. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Oh, Cardo. Itay ka pa'y anak katugaw dito yung sofa. Saan ka kadi amapan ijay talon ita? Dituyak pa'y laang balay bakit? Ne, apay nga paprusam day tataltal mo. Awan bakit? Naktangan la siguro idi naturugak. Ala, rumwarak nga rod biit Si kapay laang ti makaam mo dito yung balay. Wan bakit? Mapankalatan iti papanang. Apay Cardo. Ita ka lang nga makita dito yung paraangan Kat di ka pa yun mapanigitalon mo. Madingamin terik nak ita, sitong. Anya? No daduma, agsakit ti tel-tel ko. Kun maulawak mo tayo. Tinasayaat. Ingkalangan agpa-check up iti doktor. Ang mga high blood ka, mate. Saanan sitong?
Amangan no gagangay lang dito ang marikriknak. Agi na naak pa lang. Nakaro ngamin abambanog ko iti kalabas. Isumit lagayam asan kan nga umawaway ah. Mas dawak paikit din. Tasigod mat akanayon ka makita ang mapan ijay talon mo. Inton bigat siguro ti panang sarungkar ko kadag iti pagay ko. Barang sumaya atin tiriknak. Bakit? Nangalaam nga iti sidaan ta karnit baboy. Nagapgad metten ti pan nakaluto na. Ay, impadi ko itay ni Nina. Ay di mun dilawan, tanaapgad at talaga ti panaglutluto ti manugang ta, ani Cardo. Saan laan naapgad? Nagtaba pa iti karni ti baboy. Ay, pilik lang ti lasag, taisot sidaan. Anya, ay sayang matitaba no saan ta asidaan. At damot tay taraken ta nga aso amangan. Basta ibatim ti taba. Jakayat asidaan day ta. Si kalat tati makaamaw, lakay. Wan gayam pa kay. Kumusta gam ni Cardaw? Duangal daw asan anapan ijay talon na ah. Sigon ka ni Nina. Madi kanupay latirik na di Cardo. Iso asaan pay laeng ama panijay talon na. Sapay dandanin magapas dagiti pagay na. Rumbeng la kuma amapan namet suknalan. Numasangom amapan kitaan. Si kalatan Sana balik. Tamalabsak mutla ang titalon na numapanak iji bangkag kaw. Kita ektaon numabalinin na magapas. Inton sumunong aldaw, mabalinin agapasan ti pagay mo, Cardaw. Uwan tatang. Kinasaritak metten dagiti gumagapas a kalugaran tayo. Ta isodan ti mang pakyaw. Nasaya nga rin no kasta. Adamad madlaw ko ken ka, Cardaw. Kanayon ama imay-mayang ka. Apay ka de. Ay, awan tatang. Sa bali ti langam ita. Pasare aprusam tatel-tel mau. Ha? Ibagam kuman wanya ti marikriknam, Cardaw. Ay, kwa tatang. Awan ti sa bali ang marikriknak. Saan daklatan ngay kaskasaw? Saan ka matasigod akasta? Idilag na palabas nga aldaw, makumikum kay di talon mau. Nakita ka pa nga iruruutam tay kalding mau. Tatang. Ala, sana ko nga agbayag, Cardaw. Leta lang timbaga. Mapanak mata ni Jibang kagkaw, tinakagburas itinatang. Imbag lang nga ilako ni nanang yo, iji palingkay. Nariwat pa'y laang. Ngamrumwar ka na mapan ijay talon. Agpagapasak ita, Nina. Iso arumwara ka na sapsapa. Maala, mabiit lang nga rot tagtimplaak iti kapen. At damot tay pandisal di ta pagarmusaram. Saanan bakat? Sa anak pa'y mo't amabiseng. Anya? Nasken ang makauna ka jay talon. Isurok tigapasin nagiti gumagapas. Kagudwat aldaw langan, magapas amin ang dagiti pagay, Cardaw. Uwan tatang. Ay, sapay la kumatang umatumiten ti presyo ti irik ita apanawan. Iti kasta, makabawi tayo met kadagiti gastos tayo ngayong gatgatang iti abunaw kanda duma pay. Sapay la kumaa, tatang. Ha. Nay. Apa yan, Cardaw? Maulawak, tatang. Ha? Ay, kumput ka kanya. Tamapan ta iti sirok day ta akayaw. Aglinong ta ijay, tanay. Nagpudot dito'y kanag. Kumustan tirik nam, Cardo? Maulaw ka kadipay. Mayaten tiriknak bakit? Nagpudot ngamin ita ijay talon. Ni tatang latta ko mga minan atin ang kita kadagiti aggapas. Tanima di pa'y lang ang tiriknam. Sa maysa, saan ka pa'y anagarmusar itay? Ala, uminom ka man kit di iti danong. Ay, kayat ko ti agid da, Nina. Ala, iturog mo pa'y laang nga rod ijay papag. Riingan kanto no nakaluto akon iti pang malaman. Adto iti kwarta, bakit? Apay day ti akwarta.
umay alain dagiti naggapas, taudik day ta kadakwada. Jak na ited itay, tanaulawak nga ron. Mala, sakto nga rodan ti makaam mo amang itad kadakwada, no umay da dito'y balay. Saan anasaya ti makitkita ka lang ni Cardaw? Kay tamot tinadlaw ko, tata. Imbaga ka mapanagpakita iti doktor. Tapno maamuan no niya ti sakit na. Mabuteng sama ta mapanagpa-check up iti doktor. Anya nga iti kabuteng na, tata. May mayat kumaatap no masigod no niya ti sakit na. Kas kumaita. Imbes ang mapanagibilag iti irek at dalata ni Jebalayda. Ay, kasi matigayem ko, tata. Iso asa kung ti mapanagibilag iti irek iti igit ti kalsada. Tinasaya, tata. Tulungan ka, nga gibagkat kadag iti sinako nga irek. Ay, Cardo! Nagdakkel mo tinday ta pungdol abalbal siga? Unsitong, imbagla nga pagsungrod na eh. Sayang mo daytoy no sana mabalsay. Ne, kaslamayatan tirik na ma. Awanan ti saksakitan. Uwan pare, kasla nagsublin ti sigod a pigsak. Jak maawatan ti riknak edi napalabas ngal daw. Kanayon ti panagulaw ko. Ina na siguro ti masapol mo, gayam. Kasano nga men? Nalabas ti kinagagat mo mapan iti talon. Ay, mababainak pa'y nga rodan ken ni katuga nga kalalakay. Ta isun tinapan nagibilag ka dagiti irek iti igit ti kalsada. Kinadwak itay anapan nagibilag gayam. Tinulunga, tawan mitlat araramida. Ay, agyamanak no kasta, pare. Numalpas da ito'y balbalsigag apong dawn. Agdalusak tumit iti arubayan may. Anya? Nagado nga min pinagtubo aruot iti arubayan. Nagalasmet akitaan no da umay abisita. Sa bagay, gayam. Sambotek ti agtrabaho. Kabayatan ang napigsakpay. Apay akas tamot ti bagbagam, Cardo. Ti kayat ko sa wine. Sambotag ti agtrabaho. Kabayatan ang nagagutak pay. Sika talaga, Cardo. Gayam. Agyamanakin ka. Apay, anya ti pagyamanam kanya. Ti kinasingpet mo kanyak agayam mo. Ulos ajak tumalipatan. Nagiti kinaimbag ana itultulong mo. Gayam. Aguray ka man, gayam. Apay akas tamot ti bagbagam. Ay, di ka man nagsasawi ti kasta. Sumsumgarak. Ne, lakay. Apay adi ka pa'y maturog. Itay mo pa'y lang nga upo kaganti album ta, idi nagkasarata. Kaya't ko lang alagi pan tinapalabas, bakit? Nagadugayam abisita ta, idi nagkasarta. Una, taadumot dagiti gagayam ta. Kan adumot tinaisagana iti kalasata. Nina, bakit? Ay ayatin kalaunay. Ha? Sikat ibiyag ko. Nagasatakta na adda anak iti napintas. Ken man nakaawat nga asawa. Sika at talaga. Siyempre, ay ayatan ka mo ta asawa ka. Sa anak ang nagpaikalay sa ka, no saan ka nga ay ayatan. Agyaman naklaunay iti Diyos. Tadda kalat ta iti sibay ko. Bakit? Sikat imang paraparagsak. Ken mang patpatibker iti pakinakam ko. Ala, maturog takit pit. Gusto daytan a drama. Apay, dakas ka diti agdrama. Sagpaminsan, bakit? Saan matkit di? O ala, agin narakop tangarot pa maturog. Nena, nakaragragsak matam akisarsaritan ni Cardo itay kanyak. Wan nga rod, nanang. Ay kasjay, ti kayat ko amanugang. Amo na ti makibagay, iti nakaikamangan na. Nanang. Agasam, taimburasan nakpay iti sidaan mi kundi tatang mo anatang ijay bangkag. Ay, nagadaw, dagiti binuras na. Kunak nga rod no ilako na dagiti natang abinuras na. Ngam impadawat na lagayam kadagiti na asidag kan kwa na agagayam na.
Awan dakes na, taadumot dagiti nateng amulan ah. Kas kumaita. Adda manen ijay arubayan nga agdaldalos. Saan asumarsardeng? Ay, nagagat ni Cardo, no awan ti saksakitan na. Husto kayo, nanang. Ala, sa apay lako mga rod, takanayon anakaradkad ni Cardo. Kaasimat no agsakit man ang tinagsingpet amanugang ko. Oh, lakay. Apay dagita badbado iti aparatur nga or-ornosam, kat naornos damat. Sapsapolak namin dagiti sigod abado, bakit? Sayang mo no saan ko ang maisuot, kit nalagdadapay laan. Ay na, di mon sa pulen, lakay. At damat dagiti badong akabarbaro. Isupay laang ati isuot mo. Oh, daytoy. Kayat ko daytoy abadok, bakit? Kayat ko nga isuot. Anya? Napatag daytoy abadok, bakit? Daytoy ti mangipalagip iti napalabas. Ha? Apay bakit? Di mo malagip? Daytoy ti badok, ili sinong batam ti ayat ko king ka? Ha? Uwan nga agpaiso. Kanayon nga isuot ko daytoy. Tapno kanayon ang ragsakak. No kasano ti ragsak ko idi sinong batam ti ayat ko? Maipalagip, babaen daytoy abado. Tatang, alaan nyo dagito'y bunga ti mangga. Naluuman. Ay ket agyaman ak abarok. Naluom gaya man dagiti bunga ti manggam. Wen tatang, saan unay anaalasam dayta? Takapuros. Ay, maragsakan aklaunay kardaw. Apay tatang? Gaputawanin ti saksakitam. Napigsakan, kan makitak iti langam. Asim mayaatag ti kasasaad mo. Tatang. Naggasat ti anak kaw. Tasika ti asawa na. Malaksid a nagagat ka. Awan pa apulos ti pakasarsaritaam. Tatang? Pakaidayawan mi dayta na kay kamangam, barong. Cardo, mabiit man laang ading ko. Ni, apay manang Doray. Apay akasla saan ka ang mapambanog. Kanayon ang makita ki pa nagtrab-trabahom. Nagdalusan ti arubayan ti balayo. Aginanakamat ah. Kasla sa anak ang mabambanog manang Doray. Pakaragsakak launay ti agtrabaho. Anya? Sa maysa, may mayat mutlaang no nadalos ti arubayan. Tano adda umay abisita. Saan nakababain akitaan? Tanadalos. Saan pa'y ang nagsubli dito idami ni Cardo? Imbaga na amawaw. Kat uminom laang iti danong. Nagpigsamot tanday di ang panagurok ni Cardo. Ay na, naturog samatan iti sofa. Ay, imnak man kitaan. Cardo! Cardo, agring ka! Cardo! Cardo! Diyos ko! Nagsalungay-ngayon ti asawag! Natay samot din! Cardo! Cardo! Karaba! Tulungan na! Ay, una yan. Tinapasama kini Cardo, anak ko. Diyak maklan, di gusto yan napasama kiti asawag tatang. Anak. Insuot na pa iti paborito na abato. Diyak namnamaan na gusto iti pagtungpalan ti amin. Isumot lagaya, mapasit akin limbag, nagpakpakita na. Takas to'y gayam, ti pagpanagan na. Nagsingpat ti asawa. Intaray tayo iti ospital, gamdi tayo mo't naisambot ti biyan na. Dito'y pala yung balayaw, natayan ni Cardo.
Siguro iti imbaga ti doktor di ospital. Pimto, at iti triple na. High blood gayam ti asawa manak ko. Tsaka muluan niya ti aramisak tatang. Kailangan na ito'y anak pasama. Nakapilpig sa ni Cardo di Kalman. Nagamita. Awan matain. Cardo! Awan ti may bagat ken ko ana. Gapata nakasingsing pa. Ken amo na ti tumulaw. May sapay lang nga alta. Manipod na itapon ti asawa. Maikawak ngag may pesa. Ti album ni iti nagkasar kami. Dahil ti kanayon na iti aboy-boyakan. Kita. Nagmayat ti panag-isam na iti ladawan ni. Iti nagkasar kami. Dahil ti kailiw ko launay iti asawa. Kanayon amat matagdag ito'y alatawan. Akatok ti asawa. Kantibado a paborito na. Idolin ko na ito. Kaiso ti pakalaglag pa iti asawa. Talo na tawan tinapalabas, manipod na tay day di asawa. Sapsapulak latta tila ilo na kanyag, Mr. Lonely. Ay ayatak unay, day di Cardo. Ket pulos ajak tumalipatan, ti lalaki, nga inayat ko iti kasta unay. Alakastan, ket agyaman ak iti panangyurnos yo, iti surat ko.